Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Muteti Seneta Karen Nyamu ni onanitie uria uhoti wake wa kuonia Muini Samido wendo mwaki ucungireirie makorwo magikenerera tumaica twega both me guku bururi-ini ona meja wa bururi. Uyu ni thutha wa Karen Nyamu kurekereria romantic videos makionania uria kwahanaga maundu uria magireire me mwena wa Sydney, Australia, kuria Samido atwarite ndumo ya sama mugithi live performance kuri fans ma mugithi mwena ucio. Na thutha ucio ni twakionire Seneta Karen Nyamu akioha thabari guthie kunyitanira na Samido weekend ya mwico ku perform ku Sydney. Na riu Karen Nyamu ni arikitie gucokaniriria tuthenema twao me hamwe na Samido magikenera tumaica me ku Sydney. Karen akiuga ona thengia wake kwaga uhoti wa kuoya video ciothe every moment that they had fun over there in Australia, na hotire kuoya imwe cia unforgettable days makienjoy na makigia na kanya ga gukena hamwe na arata ao. Ngikuririkania Karen ni uburite ati murata wake and former high school classmate ni umwe wa aria makorirwo makimahe uikaro na hospitality services ku Sydney. Na even Samido akionania king'ang'a-ini timu yake ria yatigirire performance yake ni atafanio na wagiriru. Uguo ari kionereria gi ati both Samido na Karen Nyamu ni makorirwo makigia na mahinda mega ku Sydney. Oriri namba nene ya mashabiki make ona mafans ma Samido meyumiritie kuringithania wendo wa Samido na Karen Nyamu versus wendo wao gatagati ga Samido na Edday. Makiuga ni power of prayers versus power of love. Team Karen Nyamu mwahu wa huthiria nenda aria masupportagi Seneta Karen Nyamu makiuga rita riri hinya wa wendo ni wahotereria hinya wa mahoya, kuona Karen Nyamu ni akoretwo akionia Samido wendo mwingi. Na for sure they have been traveling, ni makoretwo makionekana me hamwe makionania wendo thutha wa Karen Nyamu gutamura Samido karuhi ka njikariro oriri marikia kuhag thutha wa gucemania kiwanja kia ndege ku Sydney. Giko gia Karen Nyamu kiria gitumurite ndereti nene guku nenda-ini ciake, mashabiki make makiuga kumbe you are good as spanking. Wairimu wa Ndung'u nake akiuga sisi hatuna nguvu. Mwaho wa team Edday makiuga na hivyo ndivyo ilienda ikiendanga team nothing but prayers, are you still there? Agitheka nake Monica akiiga ndereti ino na kuuga ati Karen Nyamu anajua kumbembeleza mapenzi. Shida hapo ukishautia bwanako kama mtoto. Kikuyu Daily News, subscribe.